الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaɣ yiwet lḥaǧa ay atmaten, ad hedreɣ fell-as, ad tt-id-ɛiwdeɣ, hedreɣ déjà fell-as, d ayen umi qqaren زيارة المريض. Imuḍan-agi i yettilin ay atmaten deg tesbiṭarat, ḥwaǧen ad ten-nɛiwen s idammen, ḥwaǧen ad ten-nɛiwen matériellement s wayen umi nezmer, s waman, s les couvertures, ḥwaǧen lḥaǧa tameqqrant ay atmaten ad ten-neǧǧ tranquille mi ara yilin helken. Truḥeḍ ar service cardiologie, ttcetkin-d ay atmaten imuḍan ixeddmen des opérations dans différents services, ttcetkin-d i lɛibad amek i ten-ttqelliqen en dehors des heures de visite. U mi ara kecmen lɛibad ar imekwan-agi, lmustecfayat, lmustawṣafat, ar tesbiṭarat, ilaq ay atmaten ad nesɛu yiwen n liltizam. D acu-t? Tamezwarut, ilaq ad truḥeḍ ar umuḍin, ad teqqimeḍ ya Rebbi 1 minute. Ilaq ur tesseqwiḍ ara lhedra, ilaq ur tesseqwiḍ ara lḥess, ilaq ur nettruḥ ara ad nettjini ṭṭebbat-nneɣ, les infirmiers-nneɣ, iɣallen n tezdeg yessizdigen daxel, ad nekcem ar yiwen umuḍin i 40, i 50 yid-neɣ. Ilaq ad nesɛu une culture ay atmaten, lɛebd ad twaliḍ i ṭṭaq, ad s-tiniḍ ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ad d-tuɣaleḍ. Ilaq ad nḥader imekwan-agi, ur nettawi ara les virus ɣur-sen, ur nettqelliqet ara imuḍan, xaṭer amuḍin ma tqellqeḍ-t, trefdeḍ ṣṣut-ik, ur teǧǧiḍ ara ad iṭṭes deg yiḍ, truḥeḍ tqellqeḍ-t, yezmer ad k-d-idɛu s ccer, u ddeɛwa umuḍin iqbel-itt-id Rebbi sebḥanu. Ad tiliḍ truḥeḍ ad txedmeḍ lxir, ad d-tuɣaleḍ tewwiḍ-d ddeɛwessu, ddeɛwessu-agi tewɛer, ad iḥader bnadem iman-is, ilaq ad yetteseyyi ad ixdem lxir daxel n la société, mu yezmir ad ixdem lxir, ad yettḥadar iman-is, ur ixeddem ara ccer, mu ixeddem ara ccer, ad d-yaf iman-is ixeddem lxir. Ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar timlilit, sslam Rebbi d nnbi fell-awen.